ʻOia mau, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e te mau hoa here, mau taeaʻe, mau tuahine e faʻaroʻo tāmau mai nei. E teie taime nei, mai roto atu i te pū haʻapurororaʻa o te reo te tiʻaturiraʻa, tē hinaʻaro nei māua te taeaʻe Vincent i te faʻatae atu i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou atoʻa e ʻāpeʻe mai nei te mau tuatāpaparaʻa, te mau ʻāparauraʻa nō niʻa i te tahi tuhaʻa o te parau nā te Atua. Nō reira, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha ia ʻoutou atoʻa, te mau motu ʻati tiʻa i Pōrīnetia nei, mai Raro Mataʻi mā, tae noa atu te mau motu Tuamotu, Nuʻuhiva mā, e tō te Tuhaʻa Pae. E nō tātou atoʻa i Niʻa Mataʻi nei, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te fārereiraʻa i roto i teie hora tā tātou e rātere atu. E fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo o te aroha, ʻoutou atoʻa, e te feiā e tāpeʻahia i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, i roto ia te teimaha, te mau maʻi tā ʻoutou e tautoʻo ra, e ʻia haʻamaitaʻi mai, ʻia tāmahanahana atoʻa mai te Atua ia ʻoutou, e tō ʻoutou ʻutuāfare pāʻatoʻa. E tae noa atu i te tahi pae o ʻoutou, i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, e faʻaroʻo mai ai te mau haʻapurororaʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i tāna ra parau mau, ʻo tāna hoʻi parau, te parau mau. E nō reira i teie poʻipoʻi nei, i roto i te pū o te reo te tiʻaturiraʻa, e teie mai nei ā tō taeaʻe Vincent, tē ʻāmui mai i teie mai nei, ʻia ora na te taeaʻe Vincent. E, ʻia ora na Sam, māuruuru, māuruuru te fārereiraʻa. ʻOia, ʻoia atoʻa roto i te pū nei, tō tātou taeaʻe Mauna ia, e haʻapaʻo tāmau mai nei te mau haʻapurororaʻa, i roto i te mau rāveʻa tā te ʻite o te taʻata i hōroʻa mai, e nehenehe tātou ʻia fārerei i roto i teie faito nei, mā te ʻore māua e ʻite atu ia ʻoutou. ʻA tiʻa noa atu rā, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i roto i teie hora nei, i te heheuraʻa i te tahi tuhaʻa o tāna parau i faʻataʻahia mai. Nō reira, hou rā tātou e ʻōmua atu ai i teie nei tuatāpaparaʻa, e pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua ʻoe tei hāmani i te raʻi, te fenua, e te ʻī atoʻa i roto ra. ʻO ʻoe te Fatu, te Atua, tei au ia mātou ʻia haʻamori, e ʻia tiʻaturi i te mau taime atoʻa ra. Māuruuru atoʻa nō te mea ʻaita ʻoe e vaiiho ʻōtare noa mai ia mātou, ʻua vaiiho mai rā ʻoe tā ʻoe na pāpaʻiraʻa moʻa. Te parau moʻa i faʻaʻuruhia mai i te Vārua Maitaʻi, tā ʻoe i vaiiho mai ei haʻapiʻiraʻa ia mātou, ei aʻoraʻa ia mātou, e ʻo te riro atoʻa ei rāmepa i tura mai tō mātou haereʻa i roto i teie nei ao hepohepo tā mātou e ora nei, tā mātou e rātere nei, terā mahana, terā mahana, nō te mau ʻohipa e tupu ra ʻati tiʻa i teie nei ao. Nō reira, māuruuru nō teie nei pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite te tau tā mātou e ora ra, e te ʻaveiʻa tei au ia mātou ʻia rave, nō te tae atu ia ʻoe nei tō mātou Atua. Nō reira, tauturu mai mātou tātaʻitahi i te pū nei, e ani atoʻa rā mātou tā ʻoe tauturu, tā ʻoe haʻamaitaʻi i tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu, e te mau hoa atoʻa e ʻāpeʻe tāmau mai ra i te mau tuatāpaparaʻa. I roto i te iʻoa o Ietu, ani tāparu atu e mātou i teie nei pure. ʻĀmene. ʻOia, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa, te poʻipoʻi ʻāpī, te pae o tō ʻoutou e ʻāpeʻe mai ra nā niʻa i te tahua natirara i rāpae mai i Pōrīnetia nei, fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo o te aroha. ʻOia, e tāua nehenehe e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, tē tae nei tātou i te hepetoma hopeʻa nō teie nau ʻāvaʻe e toru tā tātou i rātere mai, ʻEperēra, Mē, Tiunu. E parauhia te toata hōʻē. E nō reira, haʻapiʻiraʻa hopeʻa teie nō teie toata i rāterehia mai, e niʻa hoʻi ia i terā tumu parau, faʻaroʻohia terā hepetoma, terā hepetoma, te parau ia nō te ʻaroraʻa rahi i roto i teie nei ao. E te ʻaroraʻa rahi, e review poto noa, ʻo tei haʻamata i niʻa i te raʻi, e ʻo tē pūrō atoʻa mai i roto i teie nei ao, i te taime ia Atamu rāua ʻo Eva, haʻamata mai ia i roto i teie nei ao, e tē tupu noa nei ā ʻoia, e tae roa mai i teie mahana tā tātou e ora nei, e tupu ā ʻoia, e tae noa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai. ʻIa au ia i te faʻahitiraʻa, te faʻaararaʻa, tā te Pīpīria e hōroʻa mai. Nō reira, inanahi ra, tē tuatāpapa ra tātou, nō te hepetoma nei, te tumu, niʻa hoʻi terā tumu parau, e upoʻotiʻa te aroha o te Atua. ʻOia hoʻi, i roto i te oraraʻa tā tātou i haere mai, e ʻaroraʻa atu te mau mahana atoʻa, e tītauraʻa atu ia tātou ʻia faʻaoti i te mau mahana atoʻa, e roto i te reira ʻārepurepu, roto i te mau fifi atoʻa e fārereihia nei i roto i te oraraʻa o te taʻata, tē faʻaʻite mai ra te Pīpīria ia tātou, e upoʻotiʻa rā te aroha o te Atua ʻia tae i te hopeʻa. Nō reira, nō teie tuatāpaparaʻa i te hepetoma nei, tā tātou ʻīrava tumu, te ʻīrava tumu nō te tuatāpaparaʻa te hepetoma, terā ia i roto i te ʻApotarupo, pene 21, mai te ʻīrava 3 e tae mai te ʻīrava 4. ʻApotarupo, pene 21, e te ʻīrava 3 e tae mai te ʻīrava 4. Nō reira, ʻo ʻoutou e Pīpīria tā ʻoutou, te ʻutuāfare paha, e nehenehe ʻoutou ʻia heheu mai, nehenehe ia tātou e ʻiriti mai, ʻāpeʻe mai i te taiʻoraʻa. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo rahi nō te raʻi mai ra, i te nā-ʻō-raʻa mai ē, inaha tei ō te taʻata ra te tētene o te Atua. E pārahi ʻoia i roto ia rātou ra, e taʻata rātou nōna, e pihaʻi atoʻa iho te Atua ia rātou, ei Atua nō rātou. ʻĪrava 4, e nā te Atua e horoi i tō rātou roimata atoʻa, e ʻore roa te pohe, e te ʻoto, e te mihi, e te māuiui, e ʻore atoʻa ia. Nō te mea, ʻua mou te mau mea tahito ra. Terā ia tā tātou ʻīrava tumu, e haʻapāpū ra te ʻīrava, nō te mea e mou te mau mea tahito atoʻa ra, e riro ia tātou i ʻite ē, te upoʻotiʻaraʻa nō te aroha o te Atua, tei faʻataehia mai nō tātou te taʻata nei. Nō reira, e te tahi uiraʻa, Vincent, e nehenehe ānei ʻoe e pūʻohu mai te mau manaʻo i tuatāpapahia inanahi nei? I niʻa i terā tumu parau e nā ʻō ra ē, te tiʻaturiraʻa e au i roaʻa i te Teretitiano i roto i te mau anotau ʻua ahoaho. Māuruuru ā. Mai te mau manaʻo, pūʻohuraʻa i te reira. ʻOia ia, māuruuru maitaʻi ā, nō te mea te vāhi faufaʻa rahi tāʻu i manaʻo, e tāʻu i tāpeʻa mai i te tumu parau nō te hepetoma, parau ia nō te upoʻotiʻaraʻa, ānei? E teie parau, e ʻere nō teie mahana, teie parau te faʻahitiraʻahia. Nō reira, nehenehe tātou e parau, i te taime ʻo Ietu i mai ai, nō te haʻapāpūraʻa ia te parau nō te upoʻotiʻaraʻa, i niʻa i te mau ʻino atoʻa, e rā nei? E nō reira, tā tātou ʻīrava e parau ai, ānei? ʻĀreʻa te mau feiā faʻaroʻo ra, tē tiʻaturi rātou i niʻa paʻi i terā pātireia, tā te Atua i faʻaineine mai nō rātou. Mai teie taime ra, ʻaita tātou i tāpae atu ra ia. Nō reira, tei roto noa ia tātou i te ʻaroraʻa. ʻAroraʻa. Te mea tātou e tāpae atu ai. Nō reira, inanahi ra, ʻua hiʻo riʻi mai tātou i te mau tuhaʻa, i te parau nō te tiʻaturiraʻa. E rā nei? Tiʻaturi, i te parau i faʻahitihia, noa atu e aha te mau maororaʻa te tau e faʻahitiraʻahia, ʻia vai noa terā tiʻaturiraʻa, i roto i te parau fafau, tā te Atua i faʻahiti mai, te upoʻotiʻaraʻa. E te paraparau ra tātou inanahi ra, ʻaita e ʻohipa i ʻitehia nei i tō teie nei ao, ʻaita te ʻohipa ʻaore te ʻaroraʻa i faʻaea, ʻaore i haʻamata, ʻua ʻitehia e ʻoe ra, te upoʻotiʻa. Upoʻotiʻa. E rā nei, nō reira, tē tiʻaturi nei te manaʻo, tātou, te mau feiā faʻaroʻo, tē tiʻaturi ra tātou, i niʻa i te mau parau i faʻahitihia, tā te Pīpīria e parau mai, nō te mea, te parau terā a te Atua. E rā nei, i tō te Atua faʻahiti noa te hōʻē parau, mā te ʻore e faʻatupu, te parau tāna i faʻahiti. Terā paʻi ia te manaʻo, ā? ʻOia, māuruuru, te taeaʻe Vincent, i niʻa hoʻi i terā tumu parau, te tiʻaturiraʻa, e au noa ai te feiā faʻaroʻo, i te anotau ʻua ahoaho. Tā tātou tumu parau, te upoʻo parau nō teie mahana nei, nō te mea tē haere tātou i mua, maori rā, tē nā ʻō ra ia te upoʻo parau, te tiʻaturiraʻa nō te hoʻiraʻa mai o Ietu. Haʻamau ia te parau, te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, e te tiʻaturiraʻa paʻi i te mau Teretitiano. Te ʻīrava e hōroʻahia mai nō tātou i te ʻōmuaraʻa, terā ia i roto i te Ioane, i te pene 14, mai te ʻīrava 1 tae i te ʻīrava 3. E ʻīrava i te mauhia teie i roto i te ʻĒtārētia nei. Ioane pene 14, mai te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 3. ʻEiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, e faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu. E rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tāʻu Metua ra. ʻAhiri ʻaita ra, ʻua parau atu ia vau ia ʻoutou. Tē haere nei au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. E ʻua oti anaʻe i te faʻaauhia e au te hōʻē vāhi nō ʻoutou ra, e hoʻi mai au e arataʻi ia ʻoutou i ōʻu ra. E i reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e pārahihia e au ra. Nō reira, te Vincent, i mua paʻi i te mau fifi, tā te ʻApotarupo atoʻa e faʻaʻite mai ia tātou, tē ora nei tātou, e tē ʻite ra tātou, tē ora nei tātou i roto i te hōʻē tau fifi, i roto i te hepohepo, te ahoaho, e aha paʻi tā te mau ʻīrava e nehenehe i te tauturu mai ia tātou? ʻOia ia, parce que, hiʻo na mai tātou te tumu, ʻo tā tumu parau, nā tātou te hepetoma, e te mahana tē nā ʻō ra, te tiʻaturiraʻa i te hōʻē, te hoʻi vaveraʻa mai. E te pae nā ʻō, te hoʻiraʻa mai. Te hoʻi vaveraʻa mai. E mea rū. E au te Ietu, ʻia rū nō te hoʻi mai. Nō te aha? E ʻua ʻite mai tātou, te mahana, tē ora nei tātou hōʻē tau, e ʻo Ietu i roto i te raʻi. Mai te vai ra rā hōʻē tau, ʻaita Ietu faʻahou i roto i te raʻi, i reira tātou nā roto i te mau tau ahoaho. Pēnei paha, nō te reira tau paha teie parau, nō te mea e piʻi te mau feiā faʻaroʻo e, ʻia vave tō hoʻiraʻa mai, nō te faʻaoraraʻa mai. I te, tā tātou ʻīrava nō te poʻipoʻi, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ietu, tāna mau pipi, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. ʻIa faʻaroʻo na tātou terā parau ē, ʻeiaha e horuhoru, tē ʻite ra ia te Fatu ē, tei roto rātou i te hepohepo. Te hepohepo. ʻAita Ietu faʻahiti noa hōʻē parau mai terā, ʻaita rā e ʻite ra, e aha paʻi te mea tāna e parau ra. ʻUa ʻite tātou i te anotau te mau pipi. ʻUa ʻite te mau ʻāpipi, te mau fifi tā rātou i haere mai, e ʻo Ietu. I raro aʻe te faʻatereraʻa a te hau Roma. E rā nei, te parahiraʻa, te haʻavīraʻa, taperaʻa, teie nei, e ʻo Ietu nā mai te haere nei au. Mea peʻapeʻa roa nō te mau parau ʻāpipi terā taime, te mau tamariʻi a te Atua. Tē tiʻaturi rātou i niʻa iā Ietu, e ʻo Ietu nā mai, e haere vau i teie nei. Vai te mai vau iā ʻoutou. Mai te vāhi rā tāʻu e ʻoaʻoa nei, terā paʻi parau e haere vau, e hoʻi mai. Te reira te mea faufaʻa rahi roa, nō tātou, e nō terā mau pipi. I nehenehe paha tātou e parau ē, i roto i te tīaʻiraʻa nō tōna hoʻiraʻa mai, ʻia vai paʻi tātou i roto i terā parau fafau, haere au, e hoʻi mai. E aha te tumu? E rā nei, fātata e 20 tenetere, hau paha 20 tenetere, teie parau faʻahiti ra Ietu i tāna mau ʻāpipi, e tae mai te mahana, mea ātea. Iā ʻoutou nei, fātata e 60 matahiti i roto i te faʻaitoitoraʻa, parau nō te oraraʻa pae ʻua faʻaroʻo, mea faʻaroʻo atoʻa te reira mau parau, e tae mai te mahana, ʻaita, ānei? ʻAita e ʻohipa i tupu. ʻAita e ʻohipa i tupu. Teie nei, e aha te haʻapiʻiraʻa tā Ietu hinaʻaro e vaiiho mai, mea e ʻite mai tātou i muri mai, te faʻahiti ra Pauro, te manaʻo faufaʻa rahi roa, i roto paʻi ia te Tito, nō te pāhonoraʻa paʻi, nō te uiraʻa tā tātou nei e uiui nei, e aha paʻi, parce que hiʻo na tātou te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 5, ʻua parau mai ra ʻo Toma iāna. E te Fatu, ʻaita mātou i ʻite, ʻaita ʻo Toma nā ʻō ra, Fatu, ʻaita vau i ʻite, mātou. Tei roto atoʻa te mau parau ʻāpipi, ā? Nō reira, e, voilà, mea faufaʻa rahi roa, ā? Tei roto paʻi te mau parau ʻāpipi, ā? Nō reira, e haʻamanaʻo ia tātou hōʻē taime, tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻeiaha ʻoutou e haere vāhi ʻē, faʻaea noa ʻoutou i Ierutarema. Nō te aha, nō te mea e haere vau, e tono mai vau i te Vārua Maitaʻi. Vārua Faʻaaʻo. E? Nō reira, mea faufaʻa roa te parau nō te tīaʻiraʻa, mai te peu ē, tei roto te Vārua Maitaʻi ia tātou. Mai te peu ē, ʻaita, e vai noa hoʻi terā manaʻo, nā, manaʻo feʻaʻa i roto ia tātou, nō te aha, nō te mea, ʻaita paʻi e hōʻē nō te tauturu ia tātou. Nō reira, faʻahiahia terā parau tā Ietu i faʻahiti, e piʻi iho ia ʻoutou i te mau taime atoʻa. E rā nei, nō reira, terā paʻi ia te manaʻo i nei, ā? ʻOia, tē faʻahiti ra ʻoe terā ʻīrava, te hōʻē ʻīrava parau roto i te Tito. Tito pene 2, ʻīrava 11 e tae i te 14. E taiʻo atu tātou, e hōroʻa mai ʻoe i te tahi manaʻo i niʻa iho i te ʻīrava. Tito pene 2, i te ʻīrava 11, tae atu i te ʻīrava 14. ʻO te aroha mau o te Atua e ora ai te taʻata atoʻa ra. Parau nō te aroha. ʻUa ʻitea mai ia, i te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou ē, e haʻapaʻo tātou i te paieti ʻore, e te hinaʻaro i teie nei ao ra. E ʻia parahi tātou mā te haʻapaʻo maitaʻi, e te parautiʻa, e te paieti i teie nei ao. I te ʻīrava 13, i te hiʻoraʻa atu i taua maitaʻi e tītauhia nei, ʻoia te fāraʻa hanahana mai o te Atua rahi ra, e tō tātou ora ʻo Ietu Metia. E te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra, ʻo tei hōroʻa iāna iho nō tātou, ʻia ora tātou iāna, i te mau parau ʻino atoʻa ra, i ʻia tāmā ʻoia ia tātou ei taʻata mau nōna iho, e te itoito, e te mau ʻohipa maitaʻi ra. Mai te mea e tūʻati riʻi. Voilà, tē taʻa ra tātou i nehenehe tātou e māramarama mau, e aha paʻi ʻo Ietu i hinaʻaro e faʻahiti teie parau i mua tāna mau ʻāpipi, i roto paʻi i terā ʻāʻau, nā, horuhoru tō rātou, e? Nō te faʻaitoitoraʻa, e nō reira ʻo Pauro teie parau nei. Tē hinaʻaro ʻo Pauro e faʻaitoito ia rātou, i roto i terā tīaʻiraʻa. Mea, e nei rā, mea tīaʻi noa mai terā, tē vai ra hōʻē ʻohipa tā rātou e ʻoi rave, i roto i tō rātou oraraʻa. Tīaʻi noa atu paʻi i terā mahana, hoʻi mai ʻo Ietu. Terā paʻi ā? ʻOia, e pāpū maitaʻi tā te ʻīrava 11 e haʻapāpū mai ra ia tātou, ā. Nā ʻō ra, ʻo te aroha mau o te Atua e ora ai te taʻata atoʻa ra. ʻUa ʻitea mai ia, i te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou ē, e haʻapae tātou i te paieti ʻore. E i roto i te ʻīrava 13, i te hiʻoraʻa atu i taua maitaʻi i tīaʻihia nei, ʻoia te fāraʻa hanahana mai o te Atua rahi ra, tō tātou ora ia Ietu Metia. Nō te mea, nō reira, ʻia au te parau, te tumu parau nō te mahana nei, tē nā ʻō ra, te tiʻaturiraʻa nō te hoʻi vaveraʻa mai o Ietu Metia. E hiʻo nei tātou, tō tātou oraraʻa teie mahana, e tē parau nei te taʻata e ʻimi i te maitaʻi e faʻatupu te hau, e noaʻa mai te hau i roto i te mau pātireia atoʻa, ʻāreʻa rā tē tāmau noa nei ā te mau tamaʻi, te mau ʻaroraʻa, taʻa ʻē atu te mau fifi o te nātura. Mai te mea rā te tiʻaturiraʻa hōʻē aʻe tā te parau nā te Atua e hōroʻa mai, maori ā tō Ietu hoʻiraʻa mai. Tūtunu ia tō tātou manaʻo, i niʻa i te hoʻi vaveraʻa mai o Ietu Metia. E rā nei? E, ʻoia ia, ʻoia ia. Te reira mau te mau manaʻo e faʻaitoitohia, ā? ʻAe. E nō te mea, mea rahi te mau parau fafau, roto i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, ā, nā ʻō e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, nō te mea, e parau pāpū te reira tā Ietu e hōroʻa mai nō tātou, e parau vau, e ʻere nā te ʻĒtārētia te haʻapiʻiraʻa. Nā Ietu rā e faʻatae mai i roto tāna mau pipi i tōna ra tau, hōʻē ā parau, ʻaita i taʻa ʻē atu, nō tātou atoʻa e tae mai i teie mahana, tā tātou e fārerei nei, tā tātou e ʻāparau nei, e tāmau ā ʻoia, e tae noa atu i tō Ietu ra hoʻiraʻa mai. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, ʻia haʻamau, ʻia faʻahoʻi tō tātou manaʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa, i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, i vaiihohia mai, e heheuraʻa nā tātou. Teie, haere tātou i mua, tē vai nei te tahi ʻīrava atoʻa e hōroʻahia mai nō tātou, roto i te ʻApotarupo i te pene 6 mai te ʻīrava 15, te 17. ʻApotarupo, pene 6. Mai te ʻīrava 15, e tae atu i te ʻīrava 17. ʻApotarupo pene 6, 15. Tē nā ʻō ra. E te mau ariʻi o te ao nei, e te mau taʻata rarahi ra, e te mau taʻata taoʻa ra, e te mau tāpena rarahi, e te mau taʻata mana, e te mau tītī, e te mau tiʻamā ra, tāpuni atu ra ia i roto i te mau ana, e i roto i te mau mato o te mouʻa ra. ʻĪrava 16, tē nā ʻō ra, e ʻua parau atu ra i te mau mouʻa, e te mau mato, ʻa maʻiri mai i niʻa iho ia mātou, e huna ia mātou, ʻia moʻe ʻē atu i te mata o tei pārahi i niʻa iho i te terōno ra, e te riri o te ʻArenio. ʻUa tae hoʻi i te mahana rahi nō tōna ra riri, e ʻo vai te taʻata e mau. Mea ʻē roa teie hiʻoraʻa, te taeaʻe, e aha ia, tē vai ra te taʻa ʻē ra? E, pāpū maitaʻi, rā nei, i roto te tīaʻiraʻa, tē vai nei e piti tuhaʻa. Te tuhaʻa mātāmua, tā tātou i ora i teie mahana, i mua i tō tātou tahuʻa, i roto i te parau nō te faʻaʻoreraʻa hara. ʻIa piri ra te ʻūputa, ʻaore ʻia haere mau Ietu i rāpae au te tene i te raʻi, mā te vaiiho i tōna tiʻaraʻa tahuʻa, te reira te mea, ʻaita e faʻaʻoreraʻa hara faʻahou. I reira tātou e tomo ai nā roto terā tau ahoaho. Tā te Pīpīria e parau ra, e rā nei? I reira nā pohe e hitu e tae mai ai i te fenua nei. Haere mai nō te haʻamou te mau taʻata atoʻa, tei ʻore fāriʻi faʻaora nō ʻō mai te Atua ra. Te tuhaʻa mātāmua teie, nō te mau taʻata tei ʻore fāriʻi e ʻo Ietu, e ʻo Ietu anaʻe te faʻaora. Nō terā pohe e tae mai i niʻa i te fenua nei. I tō Ietu hoʻi mai nā mua, e hoʻi mai Ietu i muri mai nā pohe e hitu. Nō reira teie mau taʻata, ʻIa tae na terā taime, e mea rahi te mau ʻohipa e ʻitehia, i roto paʻi i te mau taʻata ʻo tē ʻore fāriʻi paʻi e ʻo Ietu te tauturu, ʻo Ietu te faʻaora. Rānei? Nō reira, mea faufaʻa rahi roa te tuhaʻa mātāmua, nō te mea ʻite mai tātou i muri mai, tē vai ra te pupu taʻata. E ʻere paʻi e hōʻē pupu taʻata, tē roʻohia te hōʻē, e piti pupu taʻata. Hōʻē, ʻaita e pāruru. Nō reira rātou e piʻi ai te mau mouʻa, maʻiri mai. E tē parau ra te mau tātararaʻa, e reira te taʻata e ani ai te pohe. ʻAita rātou e pohe, nō te mea e ʻite roa rātou te pohe ʻia tae mai, mau atu ai rātou. Terā te mea nāhea parau na, e hiʻo na tātou, te mea, parau paʻi te taʻata, e Atua ʻino ia. ʻIa nō te mea e Atua ʻino, faʻaara te Atua te mau mea e tae mai. Hōroʻahia te taime. E, nā ʻoe rā i faʻaoti, haere ʻoe hia. E, te vāhi e pāruru te Atua iā ʻoe, terā pohe e tae mai, ʻaore te vāhi ʻaita ʻoe hinaʻaro. Haʻamanaʻo na tātou i te mea parau e te Atua iā Mōte, Mōte. Hinaʻaro vau e faʻatae atu te pohe iā ʻAifiti, nō te haʻamouraʻa pauroa te mau tamariʻi tamāroa i ʻAifiti. Tei roto atoʻa te mau parau tamariʻi ʻĪteraʻera, teie paʻi parau faʻaara, e? Terā rā, nā mua vau haere atu nō te haʻamou, e rave ʻoe i te faʻanahoraʻa nō te pāruru. ʻEiaha tamariʻi ʻĪteraʻera, pāruru te mau taʻata atoʻa, tē fāriʻi, ʻia faʻaorahia rātou. Rave ʻoe te toto, parei ʻoe i niʻa iho te mau ʻūputa atoʻa. E ʻia haere mai te merahi nō te haʻamouraʻa, ʻia ʻite rātou i terā toto, e ʻape rātou, nō te aha, nō te mea, teie tāpaʻo, tāpaʻo te reira nō te faʻaoraraʻa te taʻata. Nō reira, ʻia tae te mahana ʻo Ietu e hoʻi mai ai, nā mua noa aʻe, e tae mai te pohe i te ao nei. Tē nā ʻō ra paʻi Itaia, nō tā ʻoutou hara, e rā nei, i taʻa ʻē tātou. E ʻere nō te mea, mea ʻino te Atua. E aroha te Atua, mea nā tātou rā i māʻiti, nō te aha, nō te mea, tā tātou i ʻite, i roto i teie ao, tē vai ra te ʻaroraʻa, te parau mau, e parau tiʻa ʻore. Nō reira nā tātou paʻi e hiʻo mai, mai te mea pāpū rā, tē vai ra te tau, e tae mai terā pohe, hou ʻo Ietu e hoʻi mai ai. Nō reira, nō te aha paʻi te mau ʻīrava hōroʻahia mai, nō te faʻaʻite ia tātou i roto i tō tā, tē nā ʻō ra paʻi hōʻē manaʻo, je vais essayer de lire, hein. Tē nā ʻō ra paʻi hōʻē manaʻo, te uiraʻa paʻi, e aha paʻi te rāveʻa nehenehe paʻi e faʻaitoito ia tātou i roto paʻi i te tīaʻiraʻa. E? Tē nā ʻō ra paʻi, i roto i te tātararaʻa o te Pīpīria, commentaire biblique, tē nā ʻō ra, il ne suffit pas de renoncer au péché et aux mauvais désirs. Nous devons aussi vivre activement pour Dieu afin de pouvoir lutter contre le mal. Nous devons dire non à la tentation et oui à un service actif pour Christ. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei. Te rāveʻa, rāveʻa maitaʻi roa, ʻaore nō te tauturu ia tātou ʻia hōroʻa tātou i tō tātou taime rahi, nō te faʻaotiraʻa te ʻohipa tā te Atua i haʻamata i te fenua nei, nō te faʻaoraraʻa. E riro te ʻohipa tā tātou faʻatupu ra i roto i teie ao, nā roto i tō tātou oraraʻa, e rāveʻa pāruru atoʻa ia tātou te mau tāmataraʻa, nehenehe e upoʻotiʻa i niʻa ia tātou. Tē taʻa ra ia tātou te vāhi faufaʻa rahi paʻi, tā te Atua e hinaʻaro ʻia māramarama paʻi te mau Teretitiano i te, e nehenehe paʻi e haere i te pureraʻa, ʻaore ʻo hōroʻa tāʻu tuhaʻa ʻahuru, e nehenehe te reira anaʻe. Te mea faufaʻa rahi rā, ʻia faʻatupu tātou te hinaʻaro o te Atua, tē nā ʻō ra ʻo Ietu, haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa, ʻa vai ʻoutou i te ʻevaneria, te hopeʻa. Rā nei, ʻia ʻoti te mea, hiʻo nei vau i roto paʻi i tā tātou mea, Vini, mea rahi tātou e poro te ʻevaneria, e? Terā faʻaroʻo, terā faʻaroʻo, terā faʻaroʻo. Mea ʻō, hiʻo nei atu. Mea te vāhi rā tāʻu i tāpeʻa mai, tē nā ʻō ra paʻi Itaia, pene 8, ʻīrava 20, te ture, e te parau, tā rātou e parau. ʻIa ʻore e faʻaau tā rātou parau, parau nā te Atua. Parau a te Atua, nō te pōiri ia. Nō reira, e au tātou ʻia ara maitaʻi. Nehenehe atoʻa ʻo vau, terā taʻata e parauhia ra nō te pōiri. Mai te peu e faʻahiti ʻoe i te mau parau, e ʻere nō roto mai, Pīpīria. Nō reira, e rāveʻa nehenehe tātou ʻia māramarama, ʻia ʻite, i fau tātou e taiʻo i te Pīpīria, e heheu i te Pīpīria, manaʻo faʻaitoito teie, nō tātou mātaʻitaʻi mai ra, ʻaore faʻaroʻo mai ra. ʻEiaha tātou e faʻaroʻo noa, mā te ʻore heheu i te parau a te Atua, ā? Ara. Ia, māuruuru taeaʻe Vincent, nō reira, te tahi atoʻa paha poroʻi atoʻa nō tātou i teie mahana nei, i teie hora nei, nō te mau hepetoma atoʻa i roto i tā tātou mau tuatāpaparaʻa, e haʻapurorohia atu, mea maitaʻi atoʻa ʻo ʻoutou, hoʻi rā, e fānaʻo ra i te ʻutuāfare paha, e nehenehe ʻoutou e pārahi i niʻa i te ʻamuraʻa māʻa, ʻia heheu atoʻa mai tā ʻoutou mau Pīpīria, e ʻia hōroʻahia atu te pene parau ra, e nehenehe ʻoutou atoʻa iho ʻia taiʻo roa i te reira. Nō reira, e faʻaitoitoraʻa faufaʻa rahi teie tā ʻoe e ʻoro, e taeaʻe Vincent. Nō reira, ʻia au te mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai, tē ʻite ra tātou e piti pupu taʻata tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra nō tātou. Te mea mātāmua, ʻo Ietu iho tei faʻaara mai i tāna mau pipi, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, e faʻaroʻo ra i te Atua, ʻoia hoʻi tāna parau nā te Atua, e faʻaroʻo atoʻa ia Ietu. Nō te mea ia, e ao fifi te tā tātou e haere nei, tā tātou e ora nei, e oraraʻa taupupū, mea tē vai ra te hepohepo, tē vai ra te mea ahoaho, e parau ra, ʻaita rā paha tātou i Pōrīnetia nei hepohepo rahi roa i niʻa i te tahi faito ʻūʻana, mea ʻia hiʻo anaʻe ra tātou te mau fenua ʻati tiʻa aʻe i te paraneta, mau pāteria rarahi, mai te peu e paʻaina mai te tūpita i niʻa i te fare, e haere atu, e vai rānei te ʻoaʻoa, e ʻati tiʻa aʻe te paraneta, Europa mā, te fenua Iteraera mā, tei roto i te tamai fenua ʻĀfirita, hepohepo rahi tō teie nei ao. Teie ia tātou e poro nei te ʻevaneria, parau ʻoaʻoa, e mea nāfea paʻi ia te reira. Tā te Pīpīria atoʻa i faʻaara mai ia tātou, nō te mea i mua, i mua ia, i muri ia tātou nei, te mau taime i muri nei, e tiʻa mai te tahi mana faʻaroʻo, e te tahi mana poritita, e ʻāmui rāua, nō te rave i te tahi mau haʻavīraʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata nei. Nā te Pīpīria te reira e faʻaʻite mai. I roto atoʻa i te reira mau taime hepohepo, terā paʻi ia te ʻohipa i ʻitehia. Haʻapaʻo ānei tātou tā te Atua e parau mai, ʻaore rā haʻapaʻo tātou tā te ʻenemi, tā te tiaporo atoʻa e haʻapiʻi ra. Nō reira, i roto atoʻa teie hiʻoraʻa mātāmua tā ʻoe, tā tātou e hiʻo mai nei, i roto i te ʻApotarupo pene 6, ʻīrava, mai te ʻīrava 15, te feiā ia e fāriʻi i te riri o te Atua. Tei roto i pāpaʻi ra, te piti o te pupu taʻata atoʻa tei hōroʻahia mai i hiʻoraʻa nā tātou, terā ia roto i te Itaia i te pene 25. Itaia pene 25, ʻīrava 8 e tae mai i te ʻīrava 9. Itaia, pene 25, ʻīrava 8 e tae i te 9. Tē nā ʻō ra, e nāna e haʻamou roa i te pohe e a muri noa atu. E nā te Fatu ra, nā Iehova, e horoi i te roimata o te mau mata atoʻa ra, e faʻaʻore hoʻi i te faʻaʻino i tōna taʻata i niʻa i te fenua atoʻa nei. ʻO Iehova hoʻi teie e parau nei. Nā te Atua teie e parau. ʻIa tae i taua mahana ra, e parau ai rātou, inaha, teie tō tātou Atua, ʻua tīaʻi tātou iāna, e ʻua faʻaora ʻoia ia tātou. ʻO Iehova teie tā tātou i tīaʻi na, e ʻoaʻoa tātou mā te ʻouʻa i te ora nāna ra. Terā pupu mātāmua te ʻApotarupo e faʻaʻite mai ra, tei roto ia te hepohepo, e piʻi ai te mau mouʻa a maʻiri mai te hōʻē mātou. ʻĀreʻa teie pupu taʻata tā te Itaia e faʻaʻite nei, nō te anotau hopeʻa, tē ʻoaʻoa rātou. E aha tō ʻoe manaʻo, tā ʻoe i au i te mau ʻīrava nei? ʻOia, ʻia, i niʻa i te mau faʻahitiraʻa, parau i roto i te Pīpīria, nāhea e parau nei, ʻaita tātou e nehenehe e hōroʻa tō tātou manaʻo i ʻō nei, nō te mea mea ʻāfaro te parau te haereraʻa mai, ā. Tē vai ra e piti pupu taʻata, tē fāriʻi i te pohe, e tē fāriʻi i te ora. E rā nei? Nō te mea, te taime haʻamouhia i te mau feiā ʻo tē ʻore e fāriʻi te Atua o te Faʻaora, tē vai ra terā pupu taʻata, e ora, nō te mea ʻo tē fāriʻi rātou i te ora. Hōʻē hiʻoraʻa tāʻu hinaʻaro e vaiiho mai i mua ia tātou, ā. E hiʻoraʻa te reira nō teie taua parau. Hiʻo anaʻe mai tātou i roto i te puta Etetiera, Etetiera pene 9, mai te ʻīrava 4 mai, tāmata ʻoe e taiʻo te ʻīrava, Etetiera pene 9, mai te ʻīrava 4 mai i raro, ā. Tē nā ʻō ra paʻi te puta Etetiera, ʻua nā ʻō atu ra Iehova iāna, ʻa haere nā rotopū i te ʻoire, nā rotopū i Ierutarema, ʻa tuʻu ai i te tāpaʻo i niʻa i te rae o te mau taʻata i autā noa ana, piʻihuaraʻa i te mau parau faufau atoʻa i ravehia i roto ra. ʻUa nā ʻō atu ra ʻoia i te tahi pae, ʻo vau tei faʻaroʻo, e haere ʻoutou nā muri iāna, E peʻe nā roto i te ʻoire a tāʻiri ai. ʻEiaha tō ʻoutou mata e faʻaherehere, ʻeiaha ʻoutou e aroha. E taparahi hua i te taʻata paʻari, te taʻata ʻāpī, e te Paretenia, e te tamariʻi, e te vahine. ʻEiaha rā e faʻatata noa atu i te taʻata tei niʻa iāna te tāpaʻo ra. E mata na i te nā ʻō nei, nā tāʻu vāhi moʻa nei i te rave. ʻUa tāmata atu ra rātou i te rave i te feiā paʻari i mua taua fare ra. I ʻō nei, parau faʻaara, nā hea parau nei, parau faʻaara manaʻonaʻo teie. ʻIa tae mai terā pohe, mai te ʻite te tau o te mea perofeta Ezekiela, ʻaita e māʻiti ra. E? Mai te mau tamariʻi, e tae rātou te mau feiā paʻari. Teie, ʻia au atu nei. Mea rahi te mea nā hea parau nei, manaʻonaʻo ra. Iāʻu, ʻaita vau hinaʻaro e haere atu i te pātireia o te Atua. E ʻaita tāʻu tamariʻi. E, manaʻo terā, manaʻo terā. E, ʻua tiʻaturi vau, mau tamariʻi, ʻaita rātou hinaʻaro e haere atu i te pātireia, ʻaita tō rātou metua. E? Te ʻohipa mātāmua tā tātou e manaʻonaʻo, te parau ia nō tā tātou ʻutuāfare. Tē nā ʻō ra i ʻō nei, ʻaita, ʻia ʻoe aroha, ʻia ʻoe māʻiti. Mai te tamariʻi haere atu te mau feiā paʻari, tae. Haʻamau. ʻEiaha rā ʻoutou e faʻatata noa atu, i niʻa i te mau taʻata atoʻa, tei niʻa ia rātou taua tāpaʻo ra. E ʻua ʻite mai tātou, te uiraʻa paʻi, e aha paʻi terā tāpaʻo. E te parau ra, Ezekiela, Efetia, te tāpaʻo, e tāpaʻohia i niʻa i te taʻata, e tāpaʻohia i te mata taʻata e ʻite. Te merahi nei, nāna e haere mai, haʻamau, ʻaore rā, tāʻiri, te mau hara atoʻa, tae noa atu te mau taʻata e rave ia te hara i te fenua nei. Nō reira, te mau taʻata atoʻa, e au terā tāpaʻo i ʻitehia nā te mau merahi. E ʻua ʻite tātou, tē nā ʻō ra Efetia, ʻeiaha e fāriʻi i te Vārua Maitaʻi. I roto i tō tātou oraraʻa, faʻaruʻe noa mai, vaiiho noa mai ʻo Ietu ia tātou, mea ʻaita rā ʻōna faʻaruʻe ʻōtare noa mai. ʻUa tono mai ʻōna tōna Vārua Maitaʻi, nō te tauturu ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa, tae roa atu te mahana tātou ʻia hoʻi mai. Terā paʻi ia te parau manaʻonaʻo nō tātou, te mea pāpū ra, tē haʻapāpū ra te Pīpīria, ʻia tae mai te utuʻa i niʻa i te fenua nei, tē nā ʻō ra paʻi puta ʻApotarupo, te viʻiviʻi ra, vai viʻiviʻi noa ia, ʻāreʻa te parautiʻa ra, vai parautiʻa noa ia. Faʻaorahia hoʻi ia te mau feiā tē rave ra i te parautiʻa, ʻāreʻa te mau feiā tē ʻore e rave i te parautiʻa ra, tē vai ra hoʻi ia tā rātou faʻaotiraʻa. Nō reira, ʻoia te Vincent, nō reira, mea faufaʻa rahi ia te tiʻaturiraʻa nō tātou, e hoʻi mai, e hoʻi vave mai tō tātou Fatu Ietu. ʻAita anaʻe, tei roto noa ia tātou te oraraʻa hepohepo, te oraraʻa fifi, i roto i te mau ʻati atoʻa e faʻaruruhia nei te taʻata nei, tā te ʻApotarupo e faʻaara mai ra, e tae te hoʻi te mea, te tahi ʻati rahi atu ā, mai te ʻore i manaʻohia. Nō reira, tē haʻamanaʻo ra vau terā ʻīrava i roto i te Taniera i te pene 12. Taniera i te pene 12, mai te ʻīrava 1, Taniera pene 12, mai te ʻīrava 1. ʻIa tae i te reira ra tau, e tiʻa mai ai te ariʻi rahi ra ʻo Mitaera, ʻo tei tiʻa mai e faʻatiʻa i te mau tamariʻi a tō ʻoe ra mau taʻata. ʻOia hoʻi tāna mau tamariʻi. E i reira te anotau ahoaho, ʻaita i ahoaho mai te tupuraʻa mai o te fenua ra, e tae roa ānei i teie nei taime. ʻIa tae hoʻi i te reira ra tau, e ora ai tō ʻoe mau taʻata, te feiā atoʻa i pāpaʻihia i roto i te puta ra. E, te ʻīrava 2, nā ʻō ra, e rave rahi tō tei taʻoto i raro i te repo nei, e ara mai. E rave i te ora mure ʻore te tahi pae, e te tahi pae e rave ia i te haʻamā, e te vahavaha mure ʻore. Nō reira, e aha te, nāhea te ʻohipa e tupu ai, e ʻere ia mea nā roto i te rāveʻa tā te taʻata e ʻimi, tā te taʻata e nehenehe e faʻanaho. E tae mai rā terā taime e tiʻa mai ʻo Mitaera, ʻia au ia te faʻaʻiteraʻa a Taniera, e tae mai roto i te ʻApotarupo, ʻEvaneria a Ioane, tā tātou i taiʻo i te ʻōmuaraʻa ra, ʻo Ietu iho tē fafau mai, e hoʻi mai ā ʻoia. e mai te mea rā, nā te reira hoʻiraʻa mai o Ietu, e faʻatītīʻaifaro te mau fifi, te mau hepohepo, e te mau ahoaho atoʻa tā te taʻata e fārerei nei i teie mahana. Nō reira, ʻaita tō tiʻairaʻa faufaʻa rahi aʻe nō te mau taʻata atoʻa e vai ra i te fenua nei, ʻeiaha nō tātou anaʻe, nō te mau Teretitiano anaʻe, e au rā i te mau taʻata atoʻa ʻati aʻe teie nei paraneta, ʻia fāriʻi i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, tōna tiʻaturiraʻa. Nō te mea, e au te mau ʻīrava atoʻa tā tātou hiʻo aʻe nei, i roto i terā, i roto i Itaia, nā ʻō ra, e haʻamou ʻoia i te pohe, e a muri noa atu, e nā te Fatu, nā Iehova, e horoi te roimata i te mau mata atoʻa ra, e faʻaʻore hoʻi i te faʻaʻino i tōna taʻata i te fenua atoʻa nei, ʻo Iehova hoʻi teie e parau nei. Nō reira, ʻia tae i terā mahana, nā Ietu iho, nā te Atua e tāmā i te mau roimata atoʻa o te mau taʻata i mau pāpū te tiʻaturiraʻa i roto iāna. Nō reira, e haere ā tāua i mua, e hiʻo mai ā tāua i te mau ʻīrava, i roto i te ʻApotarupo i te pene 15. ʻApotarupo pene 15 e te ʻīrava 3, e tae atu i te 4. ʻAe, ʻApotarupo pene 15, ʻīrava 3, tae atu i te 4. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, tē hīmene ra rātou i te hīmene, te tāvini o te Atua ra a Mōte, e te hīmene a te ʻĀrenio ra, i te nāʻōraʻa ē, e ʻohipa rahi e te faʻahiahia tā ʻoe, e te Fatu ra ē, e te Atua mana hope ra, e haereʻa tiʻa e te parau mau tā ʻoe, e te ariʻi o te feiā moʻa ra. ʻĪrava 4, tē nā ʻō ra, ʻo vai hoʻi tē ʻore e mataʻu iā ʻoe, e te Fatu ē, e te faʻahanahana i tō ʻoe iʻoa. ʻO ʻoe anaʻe hoʻi te maitaʻi roa, e hope atoʻa te mau fenua i te tae mai i mua i tō aro na, ʻa haʻamori ai. ʻUa faʻaʻitehia tā ʻoe ra mau utuʻa tiʻa. Nō reira, te huru ia tō te feiā moʻa tē tīaʻi te hoʻiraʻa mai o Ietu. Tē vai ra ānei te hōʻē manaʻo, tō tātararaʻa, i niʻa iho i teie ʻīrava nei? E te parau mau, mai tā Ietu e parau i te ʻōmuaraʻa o tā tātou mau ʻīrava, ʻia au terā parau tā Ietu, e haere ʻoe e faʻaineine, ʻia oti hoʻi mai. Te reira parau fafau, e mea pāpū, nō tō Ietu, tā tātou e manaʻo ra, nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. E rā nei, parau nō te pātireia, ʻaita e nehenehe e tātara atu te pātireia o te Atua, nō te mea, ānei hape ai, e? ʻIa tae ia terā mahana, ʻia tae tātou i roto, i reira tātou i ʻite atu ai. Mea, teie te mau mea e tupu, ʻia tae ana terā taime faʻaoraraʻa. Ia, e hīmene tātou, te hīmene tā Mōte, e haʻapiʻi. E mea rahi te mau mea faufaʻa rahi tā te Atua i faʻaineine nō tātou. Te mea, teie rā te mea, nā hea paʻi, e ʻore e aha tā te Atua rāveʻa, nō te faʻaitoito ia tātou, ʻo e tauturu ia tātou, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia tae i roto i te parau ʻoaʻoa. E nē, tāna e faʻahiti mai ra ia tātou. Te mea tē paraparau ra tātou. Mea, tei roto rā tātou i te taime ʻaroraʻa, i te, ʻoe, tē nā ʻō ra paʻi Kāpiti ʻoe, te mea i te tāna hīmene. Il y a beaucoup qui veulent aller au ciel. Mais il y a personne qui veut mourir. Tē taʻa ra ia tātou. ʻUa ʻite mai tō Kāpiti. Nō te haere i te raʻi, il faut nā roto te mea te fifi. Nō reira, tē haʻapāpū ra te Pīpīria. Eʻita te pātireia o te Atua e ʻāfaʻi mai i roto i te parau ʻauro. Il faut tātou taui tō tātou huru, taui tō tātou nātura taʻata hara, e taʻata, ʻia ʻitehia mai te huru o te Atua i roto ia tātou. Terā te parau faʻaitoitoraʻa tā Ietu. E nō te mea, ʻua ʻite ʻoe tāʻu taeaʻe, e nī rā paʻi te, taʻa ʻē paʻi te teni. I roto paʻi i te puta ʻApotarupo, ʻōna terā te tumu rahi o te mau fifi. E teie nei, ʻaita ʻōna ʻohipa ra tē ʻite mai. Te ʻohipa ra ʻōna nā roto mai i te mau feiā poritita nei, ʻaore mau faʻaroʻo, e? Haʻamanaʻo tātou, tē vai ra terā puʻa, mea nā raro mai ʻōna i te miti, e? ʻŌna. E tē vai ra terā puʻa mea nā raro mai ʻōna i te miti. Teie nei, te uiraʻa, e fea paʻi puʻa. I roto paʻi i te parau nō te ʻaroraʻa. I tuatāpaparaʻa mai tātou, e ʻere piti puʻa, e toru puʻa. Tē vai ra hoʻi puʻa mea nā roto mai ʻōna tāputo. Tē ʻite ra tātou i roto te mea ʻApotarupo pene 11 ʻīrava 7. E terā pūʻā, e nehenehe tātou e māramarama i roto i te puta paʻi tā te mau taʻata e taiʻo ra, e tragédie des siècles. Rānei? E teie pūʻā, e haʻapāpū roa tragédie des siècles, ʻo Farāni. Nō te aha, nō te mea, te pātireia teie, ʻaita ʻōna e tiʻaturi i te Atua, parauhia paʻi e athéisme, mea athée. E ʻaita te reira pupu taʻata, e mea hape terā manaʻo, nō te mea tē vai ra te Atua, e parau ia rātou ʻaita e Atua. ʻAita, ʻaita e Atua. ʻIte ia rātou parau ʻaita e Atua. Tē taʻa ra ia tātou, mea te nūnaʻa taʻata teie, ʻaita rātou e tiʻaturi, tē vai ra te Atua. Nō reira, nā rātou e hāmani, mea nā e taparahi te mau feiā faʻaroʻo, i roto paʻi terā tau, hōʻē tau, nā tau, nā tau hea, 1260 années, ʻua tupu te reira mau hāmani noa. Terā, e toru pūʻā. Nō reira, nō tātou teie mahana, hou Ietu hoʻi mai ai, mea rahi te mau ʻohipa riʻariʻa, tē nā ʻō ra paʻi te mau manaʻo i roto i te pāpaʻiraʻa a te Vārua o te Atua, le peuple de Dieu ne sera pas à l'abri de la souffrance, mais bien que persécuté et angoissé, c'était une heure d'angoisse. Nō reira, nō tātou atoʻa teie mahana, e parau manaʻo atoʻa te reira nō tātou, nehenehe, i mua i te mau fifi, i mua i te mau tāmataraʻa, e paruparu tō tātou tiʻaturiraʻa. E ʻere tātou terā pātireia tā te Atua haere faʻaineine nō tātou. Nō reira, i fā tātou hōroʻa tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, nā roto i te tauturu o te Vārua Maitaʻi, e nehenehe tātou e upoʻotiʻa. Tātou e tae noa atu i tō tātou ʻutuāfare. Nō terā paʻi pātireia, terā paʻi ia te manaʻo, nō niʻa paʻi te parau faufaʻa rahi roa, nō te mea te vāhi tāʻu e ʻoaʻoa nei, terā ia parau nō te nūnaʻa taʻata o te, nā hea parau, faʻaorahia mai, mai roto i te mau faʻahāmani ʻino ra. Terā te fānaʻo, tā rātou e nehenehe e fānaʻo. Terā ia. ʻOia mau, te Vincent, e hoʻi mai tāua nei te tumu parau e hōroʻahia mai nō tātou i teie mahana nei, roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, terā tiʻaturiraʻa nō te hoʻi vaveraʻa mai o Ietu. E mai tā ʻoe e faʻahiti ra, roto i te oraraʻa tā tātou i te fenua nei, i te taime nei, ʻahia tenetere i te haereraʻa mai, ʻaita te hau e ʻitehia ra i te fenua nei. E parau te taʻata e hau, e hau, e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa faʻatupu i te hau, tē paʻina mai ra te tupeta i terā vāhi, tē ʻaro atu ra i terā vāhi. E te reira mau ʻārepurepuraʻa taʻatoʻa, ʻaita te taʻata nei e ora ra roto i te hau, mai tā te Atua e hinaʻaro ra. E nō reira, teie tiʻaturiraʻa paʻi, tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e faʻahiroʻa ia tātou, mā terā tiʻaturiraʻa nō te hoʻi vaveraʻa mai o Ietu. Nō te mea, nā Ietu e faʻahoʻi mai te hau mau. Mai tāna i hōroʻa ia Atamu rāua ʻo Eva, hou rāua topa i roto i te hara. Nō reira, e hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, terā ʻīrava i roto i te ʻApotarupo i te pene 15, te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, e tē hīmene ra rātou i te hīmene a te tāvini o te Atua ra a Mōte, e te hīmene a te ʻĀrenio, i te nāʻōraʻa ē, e ʻohipa rahi, e te faʻahiahia tā ʻoe, e te Fatu ra, e te Atua mana hope, e haereʻa tiʻa, e te parau mau tā ʻoe, e te Ariʻi o te feiā moʻa ra. Teie nei, tō Ietu, teie parau nei, ʻoia te Fatu o te Metia, te Atua, tei haere mai e faʻatae te parau nō te ora nō te taʻata nei. E aha rā tā te taʻata i rave nō Ietu? Haere mai Ietu nō te hōpoi mai te ora, haʻapiʻi i te parau tā te Atua e hinaʻaro e faʻaara ia tātou, nā hea tātou te taʻata nei e hoʻi i te Atua ra. ʻUa rave rā te taʻata nei e faʻatātauro ia Ietu. Mea hōʻē rā parau, hōʻē vāhi rā tā tātou e ʻore roa e haʻamoʻe. ʻAita te pohe tātauro o Ietu i riro e mea faufaʻa ʻore. ʻIa hiʻo paha te taʻata ʻua pohe, ʻua pohe Ietu. ʻAita, ʻua faufaʻa ʻore tāna tāviniraʻa, ʻua faufaʻa ʻore tāna ʻohipa i rave mai, ʻua faufaʻa ʻore ʻoia i te hōroʻaraʻa iāna i pohe nei te tātauro, te hiʻoraʻa ia te taʻata. ʻOia mau, ʻua pohe Ietu, mai te mana ra o te Atua, tē ʻitehia ia te taime i tiʻa mai ai Ietu mai te pohe mai. ʻO vai te mana taʻata, ʻo vai te ʻaivānaʻa i te fenua nei i teie mahana, ʻo vai te pātireia e nehenehe e faʻatiʻa mai te parau nō Ietu te pohe, ʻo tē tiʻa faʻahou mai. ʻAita hōʻē mana taʻata aʻenei, e hia aʻenei mau ariʻi, e hia aʻenei mau hui mana, ʻua pohe rātou, tei roto noa ia rātou i te menema. ʻĀreʻa ʻo Ietu, te ruʻi toru, ʻia au i te parau i fafauhia i roto i te Pīpīria, i te ruʻi toru e tiʻa faʻahou mai. Tei reira te mana o te Atua. ʻIa hiʻo tātou i te tātauro, ʻua faufaʻa ʻore. Te hiʻoraʻa ia te taʻata. E faʻahohonu atu ra tātou i te hiʻoraʻa, ʻua tiʻa mai Ietu mai te pohe mai. ʻUa parahi mai i rotopū i tāna mau pipi, tau mahana riʻi, hou ʻoia ʻa hoʻi atu i te raʻi. Te reira te mana o te Atua. E nō reira te parau ra ʻo Pauro, i roto i te Torinetia 1, pene 1, te ʻīrava 18. Te parau hoʻi o te tātauro nei, e parau maʻamaʻa ia nō te feiā e pohe atu. Tē ʻore fāriʻi te faufaʻa o te pohe tātauro o Ietu, nō te pohe ia. ʻĀreʻa tātou te fāriʻi, e mau te parau o te tātauro, te mana ia o te Atua, tē ʻitehia mai i tō Ietu tiʻaraʻa mai. Nō reira, e mai te peu ʻua tiʻa mai Ietu, e ʻua hoʻi ʻoia i te raʻi, ʻua fafau mai ra Ietu, e hoʻi faʻahou mai ā ʻoia. E tā tātou e tīaʻi ra, te parau poroʻi ia tā te Pīpīria e vaiiho mai nei, ʻeiaha nō tātou anaʻe, ʻeiaha nō tāua anaʻe, nō te mau taʻata atoʻa rā, e fāriʻi i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. E faufaʻa rahi, e tiʻaturiraʻa, e faufaʻa rahi tē vai ra, roto i te tiʻaturiraʻa nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. E te reira taime, nā te Atua e tāmā i te mau roimata atoʻa, tā tātou mau hepoheporaʻa e ora mai, tae roa mai i teie mahana nei. E vai noa, hepohepo noa. ʻUa faʻataʻa te Atua, e tae te hōʻē taime, e tāmā paurohia te reira. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, ʻia haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i tāna parau, e ʻua fafau mai ʻoia, e hoʻi faʻahou mai ʻoia, nō te tāmā i te roimata. ʻAita e pohe, ʻaita e ʻoto, ʻaita e mihi faʻahou i taua taime ra. ʻAita ānei tātou hinaʻaro i te reira? E ʻōhie roa tātou i pāhono ē, ʻoia, tē faʻaʻite atoʻa mai ra i tā tātou mau ʻīrava, e au ia te tahi oraraʻa paieti, i haʻapaʻoraʻa i te parau nā te Atua. Reira, e te tahi ʻīrava, Vincent? I roto i te ʻApotarupo pene 19 ʻīrava 7. ʻApotarupo pene 19, e ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra, e ʻoaʻoa tātou, e ʻia rahi atu ā te ʻoaʻoa, e haʻamaitaʻi hoʻi iāna, ʻua tae hoʻi i te faʻaipoiporaʻa a te ʻArenio, e ʻua faʻanehenehe i tāna vahine iāna iho. Mai te mea ra tē vai ra te tahi ʻōroʻa atoʻa tā te puta ʻApotarupo e vaiiho mai ra i roto i te ʻīrava nei. Mai, te vāhi faufaʻa rahi ā, roto i te ʻīrava, te faʻahitiraʻa i te parau nō te haʻaipoiporaʻa. Teie nei ʻoe paʻi terā vahine. Te uiraʻa paʻi a te pae, ā? ʻUa ʻite tātou ē, te tāne haʻaipoipo ra, ʻo Ietu ia, mai te vahine paʻi, ʻo vai. Nō reira, ʻeiaha paʻi tātou ʻia haʻahiʻo i te manaʻo nō niʻa i te parau, ā? Te pae, te manaʻo ra rātou, te ʻĒtārētia, te vahine haʻaipoipo ia a Ietu. ʻĒtārētia. Mai te Pīpīria ra, te haʻapāpū ra Pīpīria, te parau ra Mōte, mea Ioane, ʻa faʻaʻite roa te mea ra iāʻu i niʻa i te mouʻa, faʻaʻite mai ra iāʻu, te ʻoire i Ierutarema, te vahine faʻaineine ia, vahine haʻaipoipo a te Mesia. Te vahine haʻaipoipo i Ierutarema, e i roto i te ʻoire tātou e parahi ai. Terā, mea faufaʻa rahi roa, mea tē vai ra hōʻē manaʻo tāʻu hinaʻaro, nō te mea ʻaita tō tāua taime ra ia, tāpaʻo i roto i te 12, pene 12, ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, riri roa aʻera te teni, ā, mea faufaʻa rahi roa. E nāfea tātou e mārama mai i te parau, parce que i te taime ʻa ʻite ʻo Ietu e, mea, ʻo Tātane, tē haere mai ra ʻo Ietu i te fenua nei, e nō te pohe i niʻa i te tātauro, tē peʻapeʻa ra ʻōna, nō te aha, nō te mea, ʻaita ʻōna e manaʻo e rave te Atua te faʻanahoraʻa. Iāna rā te tuparaʻa te taʻata i te hara, ʻua upoʻotiʻa ʻōna. Mea ʻaita rā ʻōna i ʻite hou te ao e hāmani ai, faʻaineine te Atua, tāna tamaiti nō te haere mai e pohe. Nō reira, tē nā ʻō ra paʻi riri roa aʻera te teni. I te hia paʻi taime, te faʻatupu ra ʻōna tāna ʻaroraʻa, tā paʻi hāmani ʻino ra. E tē hōroʻa mai tā tātou mau haʻapiʻiraʻa e tuatāpapa mai, ā. ʻUa haʻamata te reira ʻaroraʻa a Tātane, ā, i te taime ʻo Ietu i fānauhia ai, e rā nei, e tae roa atu i te matahiti 538, te taime ia faʻahōroʻahia ai te tiʻaraʻa faʻatere, pae faʻaroʻo, i roto paʻi i te faʻaroʻo Roma Pāpā. E te piti o te ʻaroraʻa, mai te reira taime, e haere mai te matahiti 538, haere mai te matahiti 1798, terā paʻi ia, hōʻē tau, nā tau, nā tau ea. 1260 années, te ʻōna ʻaroraʻa, te mau Teretitiano. Taparahi poheraʻa, e rā nei. Tē nā ʻō ra paʻi te mau tātaraʻa i roto i te puta Tragédie des siècles, tē nā ʻō ra paʻi, il y a eu 70 000 mort en France. I roto noa e piti hepetoma, te mau feiā paʻi tāpūhia te ʻarapoʻa. Teie, ʻo Tātane, te taime ʻo Ietu i pohe ai i niʻa i te tātauro, i reira te parau nō Tātane i te faʻaotiraʻahia. Te ʻūputa o te aroha o Tātane ʻua piri i niʻa i te tātauro. Terā ia te auraʻa, ʻaita, ʻua ʻite ʻōna, ʻaita tōna, ʻaita tāna e rave faʻahou, ʻua pau ʻōna. Mea ʻaita rā ʻōna e faʻaea i te taparahi i te taʻata, hāmani noa i te taʻata. ʻIa ʻō nei, ʻua ui atoʻa terā uiraʻa, nō te aha paʻi te Atua, ʻaita ʻōna e faʻamoʻe atu paʻi ia Tātane, ʻana ʻua oti tōna parau i niʻa i te tātauro. Faʻaʻore atu paʻi ia. Mea tē vai ra rā te tahi mau manaʻo faufaʻa rahi roa, tā te Pīpīria e hinaʻaro e haʻamārama mā tātou. Te taime ʻo Tātane e rave e ʻauriraʻa hau i te raʻi, faʻaʻite hōʻē tuhaʻa i niʻa i te toru, te mau merahi, e rā nei, ʻua peʻe ana. E mea rahi, te mau merahi, i roto i terā manaʻo feiā, ʻaita anaʻe ʻo Tātane i tano, i roto i tāna ʻaroraʻa. Nō te pāhonoraʻa rā, te reira e uiraʻa tā rātou, ʻua hinaʻaro te Atua nā rātou hoʻi i te huru nō Tātane. ʻUa ʻite rātou i niʻa i te tātauro, e tē ʻite ra rātou i teie mahana, e ʻere hoʻi te taʻata, e ʻere hoʻi, nā Hepera nei, e ʻere paʻi te hōʻē merahi maitaʻi, tāna ʻohipa taparahi ʻāpō. Nō reira paʻi te maoro, nō te mea, hinaʻaro te Atua, ʻia ʻite te mau paraneta atoʻa, te huru mau o Tātane, e te ʻohipa tāna e rave. Nō reira, mea faufaʻa rahi roa, nō tātou ʻia ʻite tātou, nā Hepera nei, te aroha paʻi te Atua. E fea tauatini rā o te mau tenetere, tō te Atua faʻaʻoromaʻi-noa-raʻa, te huru Tātane, e te mea, tē tae ra te mea faʻaoti te Atua, te ʻohipa tāna e hinaʻaro, ʻia ʻite te mau paraneta atoʻa, tōna huru, e te ʻohipa tā Tātane e rave ra. Nō reira, terā ia te tahi manaʻo, e tā tātou nei e faufaʻa rahi, mea faufaʻa, nō reira, ʻia hiʻo anaʻe paʻi tātou i tō tātou paraneta, Tahiti, mea te fenua paʻi. I mua paʻi, i roto i te paraneta tā te Atua i hāmani. Mea huʻa roa, mea terā te paraneta, tā te Atua i māʻiti, nō te ʻaroraʻa i te ʻenemi. ʻAita te Atua haere e hōʻē vāhi, ʻaita, tei roto. Nō reira, i mua paʻi te aro o te Atua, i mua i te aro o te mau paraneta atoʻa, ʻua riro tō tātou ao e hiʻoraʻa, e haʻavāraʻa, i roto i te ʻaroraʻa, te parau mau, e pau tiʻa ʻore. Nō reira, nō tātou, mea faufaʻa tō tātou parau i teie mahana. Nā hea paʻi e parau nei, on mérite peut-être, nō terā pātireia tā te Atua i faʻaineine, nō tātou, nā roto paʻi i te mau ʻaroraʻa, nō te haʻamanaʻo tātou te mau feiā pohepohe nō te parau a te Atua. E au hoʻi rātou, ʻia haʻamaitaʻi i roto i te ʻohipa tā rātou e rave. I teie nō terā manaʻo, ā? Māuruuru, Vincent, tē fātata atoʻa ra tātou, nā ʻoe paha te manaʻo hopeʻa e hōroʻa mai. Teie te tahi noa vāhi tā faʻahaʻamanaʻo ia tātou, mai te ʻōmuaraʻa mai teie tuatane i te ʻāvaʻe ʻēperēra, ʻāvaʻe ʻēperēra, teie nei tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau nō te ʻaroraʻa rahi. Tei tupu nā mua roa i te raʻi, ʻo tei tae atoʻa mai roto i teie nei ao, e tei roto noa ia tātou i taua ʻaroraʻa ra, te mea parau tātou ʻaroraʻa ra, te mau fifi e fārereihia te pae tino. Mea terā rā ʻaroraʻa, tei te pae tino, e tei te pae vārua atoʻa. Nō te mea tē ʻimi atoʻa nei te ʻenemi, te faʻaturoriraʻa i te feruriraʻa o te taʻata, te ʻāʻau o te taʻata, ʻia niʻa hoʻi te parau o te haʻamoriraʻa. E te parau nō te haʻamoriraʻa, e piti anaʻe haʻamoriraʻa, tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, i roto i te taʻata nei. Haʻamori ānei tātou i te Atua, mana hope, tē hāmani i te raʻi i te fenua, ʻaore rā, hāmani tātou, e haʻamori tātou, te tahi mana taʻa ʻē, tē hinaʻaro e turori i te parau nā te Atua, e turori atoʻa i te mau ʻohipa tā te Atua i faʻanaho mai. E ʻaita atoʻa te Pīpīria e huna ia tātou, te parau nō te tenia, terā ʻaroraʻa, tē haʻamata, tē faʻahitihia mai, i roto i te ʻApotarupo i te pene 12 ia. ʻAita tātou e taiʻo faʻahou mai, ʻo te mea poto roa. Mea i roto i te ʻApotarupo pene 12, i faʻaʻite mai ia tātou taua ʻaroraʻa ra, ʻua haʻamata i te raʻi, e te otiraʻa mau ʻĀtamu rāua ʻo Eva i te hāmanihia roto i te hōʻē ao maitaʻi, te hau, te ʻoaʻoa, ʻua faʻaroʻo rā rāua i te reo o teie ʻōfī nei, e tā te Pīpīria e faʻaʻite mai taua ʻōfī ra, ʻo te tiaporo ia ʻo Tātane iho, e taua teni rahi ra. E tupu ai teie ʻaroraʻa, e tae roa mai nō tātou i teie mahana. ʻĀreʻa rā, tā tātou hiʻo mai i teie poʻipoʻi nei, maori rā, terā tiʻaturiraʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai, e hoʻi mai Ietu, e tē hoʻi vave mai nei ʻoia, noa atu ā te mau ʻārepurepuraʻa, te mau ahoaho o te oraraʻa, teie mahana nei, haʻamau ānei tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho ia Ietu, ʻoia iho tei hōroʻa iāna tōna iho tino, tei haʻamāuiui, tei pātitihia e te tātauro. E parau paha tātou, ʻua faufaʻa ʻore taua pohe tātauro nōna ra, te mana ra o te Atua, ʻua ʻitehia mai ia te taime i tiʻa mai ai mai te pohe mai. Nā, hou Ietu ʻa pohe i niʻa i te tātauro. Te pure tā Ietu i vārua, e taʻu Metua, tē tuʻu atu nei au tōʻu ora, tōʻu vārua i roto i tō ʻoe rima. ʻUa mau te Atua iāna, e nō reira, ʻua faʻatiʻahia mai. Te tiʻaturiraʻa ia ʻua vaiihohia mai nō te taʻata nei. E teie mahana, ʻimi paʻi tātou te hōʻē oraraʻa maitaʻi aʻe, te hōʻē faʻanahoraʻa, te tahi haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi aʻe. ʻAita atu, nō te mea, te mau parau atoʻa tā te taʻata e hāmani ra, ʻaivānaʻa noa atu e te ʻaivānaʻa, ʻaita rā ʻōna e nehenehe e faʻatupu te hōʻē ʻohipa. E ʻāreʻa rā roto i te parau nō tā te Atua e hōroʻa mai, tē vai ra terā tiʻaturiraʻa. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, nā te Atua tātou e arataʻi, e te poroʻi nō tātou i teie mahana ra, haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te parau nā te Atua, tē fafau mai ia tātou ē, e hoʻi mai Ietu, e nāna e tāmā i te mau roimata atoʻa. Te mau hepohepo, te mau ʻati tā tātou e fārerei, terā uʻi e terā uʻi paha, e te mau metua, mau tupuna atoʻa, tā rātou i ʻore i pāpū maitaʻi, teie mahana, tē ʻite ra tātou tupuraʻa. E teie mahana, mai te mea ra tē ʻite atoʻa ra paha ʻoutou, roto i te mau ʻārepurepu, mai te mea ʻaita e mahana tuʻu, mai te mea ra terā hepetoma, terā marama, terā ʻāvaʻe i muri mai, tē tupu nei te mau mea atoʻa roto i teie nei ao, e faʻaʻite haʻapāpū mai ia tātou te taʻata nei, ʻaita e maitaʻi faʻahou tātou, tā te taʻata, te mau pātireia e nehenehe e hōroʻa mai. ʻAita atu tiʻaturiraʻa, ʻua vaiiho mai te Pīpīria teie mau parau faʻaitoitoraʻa nō tātou, i roto ia Ietu ʻo tē hoʻi faʻahou mai, e tātarahia ai te mau fifi atoʻa o te taʻata i te fenua nei. Nō reira, Vincent, nā ʻoe paha ia e hōroʻa mai te tahi mau manaʻo hopeʻa, e nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pure faʻaotiraʻa. Ok. ʻAita te tahi manaʻo noa tāʻu hinaʻaro e vaiiho mai, tā tātou i tuatāpapa mai nā mua roa, te parau ia nō te ʻaroraʻa, ʻia ʻite mai tātou, Tātane, e piti mauhaʻa tāna i faʻaʻohipa. ʻIa nehenehe teie ao nei e topa i te tāna herepata. Te parau ia nō te pohe-ʻore-raʻa te vārua, l'immortalité de l'âme, e te parau nō te moʻaraʻa te mahana mātāmua o te hepetoma, i te mau. Terā e piti nā mauhaʻa tāna i faʻaʻohipa. E teie mahana, e rave rahi te mau taʻata, nā roto paha te ʻite ʻore, nō te mea ʻaita i māramarama, e ʻua topa i roto i te herepata tā Tātane. Nō reira, mea faufaʻa rahi roa, tāʻu noa hinaʻaro faʻahaʻamanaʻo, te mau feiā e tuatāpapa ra te haʻapiʻiraʻa tāpati. Faʻaitoito. Nō te aha, nō te mea, iāʻu iho nei, hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo, ʻāhani ʻaita te rave i roto, ʻaita tuatāpaparaʻa, ʻua riro noa ia tā tātou ʻāparauraʻa e mai te huru, nāhea parau e tuaroʻi, e? E teie tā tātou ʻīrava, e aha tō ʻoutou manaʻo, i reira tātou hōroʻa mai i te manaʻo, ʻaita atu e terā i niʻa, te faʻanahoraʻa a te Atua. Teie, ʻaita ʻōna haere nā rāpae au, ʻaita ʻōna e rave mai te manaʻo o te taʻata, e rave mai rā ʻōna tā te Pīpīria, e te mau pāpaʻiraʻa a te Vārua o te Atua. Nō reira, faʻaitoito, teie mau tuatāpaparaʻa, nā te reira e tauturu mai tātou, i roto paʻi ia te mea tā tātou e au ʻia māramarama. Nō reira, te tahi pae, pēneiaʻe paha tē vai ra terā hinaʻaro ʻia māramarama atu ai, ʻia au paʻi te mau taiʻoraʻa, nō te mea e nehenehe e ʻōhie, te parau a te Atua, tē vai ra te tahi mau parau e moʻe, tā Petero e parau ra, ʻia au te mau paʻi a Pauro, e nehenehe te mea ʻōhie, ʻia taiʻo na. ʻUa riro te reira e ʻimi ʻataʻata nō te tahi pae, e riro atu ra e pohe. Nō reira, faʻaitoito tātou i te faʻahohonu atu ā i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. Terā noa te tahi parau faʻaitoitoraʻa, ʻeiaha nō te haʻavā i te tahi pae, ʻia hiʻo mai tātou i te parau a te Atua, ʻo te riro e arataʻi, e ʻere nō te faʻautuʻaraʻa, e ʻere nō te haʻavāraʻa, nō te arataʻi rā tātou i te vāhi e ora atu ai tātou. E rā nei? Terā noa ia te tahi manaʻo, tāʻu e hinaʻaro ra e vaiiho mai nō tātou teie mahana. Terā, māuruuru maitaʻi ia tātou e faʻaroʻo mai ra, māuruuru te Anselme, i tā tātou faʻahitiraʻa parau, nō roto mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e tāʻu e tiʻaturi nei, nō tātou e faʻaroʻo mai ra, nā tātou e hiʻo mai ra, e Mai te peu e tē vai ra terā hiaʻai, ʻia faʻahonu, ʻua ʻite tātou te mau nūmera i hōroʻahia atu nō te tāninu mai, ā, te mea tē vai ra i te mau ʻorometua nā rātou e tauturu tātou pāʻatoʻa i roto i te mea tā tātou hinaʻaro e māramarama. Nō reira, e faʻaotiraʻa tā tātou tauaporaʻa i teie mahana nei, nā reira noa au e faʻaoti nā roto i te hōʻē pure. Nō reira, e pure tātou, ā. ʻOia mau e tō mātou Atua e Iehova, haʻamāuruuru nei ā mātou iā ʻoe i te mea, ʻua nehenehe ʻoe e tauturu mai ia mātou pāʻatoʻa i roto i te heheuraʻa i tā ʻoe parau, hou atu iho ā te parau nō tō ʻoe hoʻiraʻa mai. Mai tā ʻoe faʻahiti i tā ʻoe mau parau ʻāpī, ā, 20 tiʻahapa mau tenetere i muri ia mātou, e tē riro ā, e tauturu atoʻa ia mātou i teie mahana, tīaʻi atu i terā mahana rahi, e hoʻi mai ʻoe nō te tiʻi mai tā ʻoe mau tamariʻi i te fenua nei. Nō reira nō mātou nei, ʻua hinaʻaro mātou e tāparu iā ʻoe e te Atua. Mai te peu tē ʻite mai ra ʻoe tō mātou mau paruparu, paraparau mai ʻoe tō mātou ʻāʻau. Faʻaʻite mai ʻoe ia mātou te mea e au ia mātou ʻia faʻatupu i tō mātou oraraʻa ʻia au te manaʻo o Pauro i faʻahiti mai i roto i tā mātou tauaporaʻa. Nō reira, tauturu mai ʻoe ia mātou te mau metua, tae noa atu i tā mātou mau fētiʻi tamariʻi, fētiʻi ānei, te mau hoa e fātata mai ra, e mau taʻata atoʻa e tuatāpapa ra i tā ʻoe parau, ʻia nehenehe ʻoe ʻia fāriʻi e tē vai nei terā parau fafau tā ʻoe, haere ʻoe, faʻaineine i te hōʻē vāhi, e hoʻi mai ʻoe i tiʻi ia mātou. Nō reira tā mātou te pure i te Atua mā te tiʻaturi, ʻua fāriʻi mai ʻoe, ʻua tāmā ʻoe i tā mātou mau hara, i roto i te iʻoa o tā ʻoe Tamaiti ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene.